Yo, man. Yo, open up, man. My girl just caught me. You better catch her. Wala nang buhay yan. Ayun na. Nice one. Bigyan. Ayun na, apat yan, gago. Girl next door, you know. Apat yan. I don't know what to do. Honey, give me that she got me red-handed, creepy with the girl next door. Picture this, we were both butt naked, hanging on the Grabe, ipis mo din. night. Forget Walang bawi. Babae ng babae. Inisip. Pag sa'yo, gago. Ayun na, may tao. Meron pa. Pumasok sa loob. Mabal na to. Babaeng kalbo. Gulo. She got me on the counter. Patay po Saw me siyempre. banging on the sofa. Patay dalawa. Hindi na siya wala yun. Patay na pre. Even got me on camera. Patay ko boy. Shoulder. Patay ko boy. Nice one. Parang sa iskinita. Patay. Bossy! Patay ko. Sa likod natin, meron sa likod mga bro. Ano boy? Patay yung nasa. Dead isa. Patay isa. Patay pre. Patay pre. Patay yung isa pre. Morgue sa morgue. Patay ko pre. Pasok ka na skinita. Oh, ito na. Patay ko isa. Patay ko. Down 3.